Kuthiwa abaningi ngesikhathi iphumela obala umlisi ukuthi yena umkhwanazi umfuna phansi futhi akoke afike abone kahle ngeke aze alibone elidlalayo. Abaningi bebethukile mangabe bona lenkulumo kodwa-ke babe sebecacelwa mangabe isiya ngasekupheleni ukuthi ngempela kungani lensizwa isho kanje. Sawubona kuphinda Black Funeral khona umbuso njengamanje ubingelela yena Mathilda Gcosi Ntombi ngiqhamela amehla akho abanye baqhubana imali tukwazi kana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicathenza ukulungile upress i-subscribe button uze show ukuthi like bese ilindi futhi ziphele bese uyakhomenta ngokuyikhona oseke wakubona ngaphandle kongumoshela isikhathi sakho naye video ekade ngikhuluma ngayo. Umkhwanazi alimoyiki ndiyamxelela mewami. Ufuna bani? Yena ubuqu lo mkhwanazi lowo. Uphi wena ngoku? Ndilapha eBhofolo angazana ngongakathemsi nambulala ndimgqibe. Okanye ndimyele phaa kwabo afike ndipli hayi afike ndiplate yakhe nefemini. Yemani irhasi umkhwanazi. Ba irhasi ba. Kum hayi irhasi emdi le uthetha ngayo. Ndilate wapha ebheka kaThemsi kaMichelle. Inkulu irhasi. Liduru. Hayi lengekho week irhasi. Noba ungasondela nemashisi kuma ungatsha wena malume. Handi irhasi malume. Yemani umkhwanazi irhasi mfondini. Malume ndigathwa sizinyanya zeteki mna. Ndigathwa sizinyanya zeteki. Zawuphila 300 years. Umkhwanazi uzayiphila yena. Sozayiphile. Mangapha ngaparapara wakho? 132 maninzi. Awanye ndaqala nowabona awanye ndiwazi nowazi. Maninzi mntu wami. So ngoku kufuneka manje njengana nalamo traka yasonga. Manje khupha thuzi laba abanye ababipo izitana zami eposini lobhuti uqhubele bhakhe ubonile le bhakhe post office izitana zami yazazi kangazibhatale yazitana uzithathile nje uthini apha kum yabo qani kafuna uthetha sayihambela la nto khotha kaloku ndifuna ndifuna uthetha umkhwanazi hayi ndiyafuna nje benxiba ibheret ezibomvu apha efake am napha lezo mpahla zama-Johnny's Brown acingalunga apha kum akacingalunga apha kum hayi qina comrade qina makase